kënnt geschwënn een Décke raus, wou ech hischéissen. Nee. Drop the bass. Sinn do ass Stärke drop he? Ech hunn och grad eppes mat Stärke krut. Maja go go. Ah Voodoo-Maske, nee bass du. Nee ech hunn nach keng Schëlleren. Gesäit een mengen ech. Aha gesäit een aha. Wat hues du gefriess ho? Ech weess et net. Wat hues du gefriess? Gesäit een. Gesinn ech och gläich. Ja huel dat Déngen do un. Tschö, wat hues du dinn? Kuck elo geet hei d'Bréck instant erop. Nee. Wéi geet déi net erop? Ah elo erop. Rëm eng Krypta, gell Laurent? Mhm. Oh, direkt déi Wänn oder wat? Ja, e bëssen ronderëm maan dann. Was géifen déi elo haut kiten op normal? Oh Mann. Ech stierwen verséicht. Ah fuck, do steen viru mer an ech checken net dass ech just op d'Steen schéissen. Ah Mann, oh Mann. Soll mer de Leit dann nach zielen? Lass mer elo dat Event maachen, komm. Hm? Mir maachen elo dat Event. Du lénks, ech riets. Stierf! Torturreiter. Äh, lo sou schwéier, jo? Ja. Ech hun gesot ass schwéier, ja. Ja, ech sot. Oh, eppes Grénges gedroppt! Unsere Feinde sind zahllos, aber wir werden uns nicht kampflos ergeben. Wir müssen sie hier festhalten, während die Schlüssel zum Jesus, ech hu lo eng Offhand gedroppt, gutt. War scho mol fir. Wir dürfen nicht ins Wanken geraten, auch wenn wir bis auf den letzten. Was war dat aneren Event oder wat? Hm? Nee. Einfach just en, en, en launesche Mob. Sou wéi de lila Launebär. Just nach méi launesch. Wat laachs du? De lila Launebär, just nach méi launesch. Sou de lila Launebär, mega launesch. Maja. Hien ass gutt drop an net launesch. Mäin ass positiv gelaunt, also och launesch. En ass launesch gutt drop. Maps. Dat Wuert nervt mech och elo schon, wat weess de? Wat da Fusch? Nee, Safusch. Safusch Kéier. Du hues wierklech Level Gear un. Jo, natierlech. Liichtblitz. Wat war, hä? War dat scho méi? Ah, mam Blenden, wat huet dat? Oh Mamm, brauch kee Schwäin. Ech kafe grad géint puer Mobs. Mir egal. Boge des Lichts. Oh, dat ass bestëmmt cool. Bestëmmt, dat muss einfach cool sinn, wann d'Boge des Lichts heescht. An zwar, an zwar, ah, dat ass déi domm Glack. Ding dong. Oh la la la. Ding dong. Ding dong. I'm gonna dong you and ding you. You got ding donged. Boom. Deng Finger mega schwaach gell? Du kriss eng Run, déi kascht just mega vill. Seelenkraft. Komm, déi éischt Höhl kënne mer scho maachen. Ja, ech man der déi Mobs hei sou laang. Dat ass cool, dat ass eng Glack héier. Dat ass déi Höhl, wou ech als alleréischt gestuerwe sinn, mengen ech. Hä? Ah, déi hei, dat ass deng Lieblingshöhl. I'm gonna ding and dong you. Was hat der schon? Wann dat hei lo sou laang dee Let's Play, dat Leit keng Loscht méi hunn fir ze kucken. Ah, da jee, was dat blot? Ah. Ech feststellen, dass dat net sou laang dauert, ne? Dach. Awer Minimum eng, eng 20, 20. Staffel. Oh, hei ass eng lass. Déi Lack ass schäiss. Ja, kascht mega vill, gell? Mhm. Keng Ahnung, ech gënnt der Wäert. A was lo méi schnell uge eis Buch schnell ugräifs, okay. Wow, ist schon level up? Oh, meng Hënn, meng Honn kuckt. Ah, da kënns einfach so, ech sinn schon blöd. Ja, si hunn schon. Ja, mee awer, dann loossen ech se léiwer normal. Wéi dass se just en Dot maachen, nee. Heimsuchung. Geist sucht den Gegner heim für. Das ist cool. Ah, Heimsuchung, ja. An springt déi eriwwer. Ja, genau. Chuck Norris is back. Ist zu Strand nicht so. Was ist eng einfach so? Ja, das geht. Ja, dat ass eng einfach sou, déi awer och blinkt. Ne? Eng Truh, meng Truh, meng Truh, meng ganz alleng. Kriss näischt, wëll net, wëll net, wëll net. Schön, net, well eppes Wäisses ass. Du hues d'Gold awer geholl. Ech weess et. Ziel mer näischt. Déi Kierch ass mega useless. Jo. Bei sou klenge Schisserten, jo. Nach eng Truh, och alles meng. An e Buch, och mäint alleng. D'ganz Spill ass mäint. Gehéiert net Blizzard, mee där, he? Jo. Ta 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 dam. Kéint se eppes gebrauchen. Oh jo, ech sinn Abenteurer. Nee. Brauch ech net. Go, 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 go. Oh, awer du hues eng schéi HP-Zuel. Ween? Du. Wéi vill? 444. Ech halen déi fir de Rescht vum Spill. Oh, so easy, so easy. Easy. Dat d'Leit wäerte mengen, dat hei gëtt ni schwéier. Gëtt et och ni, hahaha. Deine Mutter wird schon bald dein Schicksal. Ihr werdet mein Schicksal. Ihr werdet ihr Schicksal teilen. Deine Mutter wird dein Schicksal. Ah. Halt et Back. Halt et Back. Ümamalum. Nee, Hülamalum. Hülamalum. Ich kann dat net soen. Hümalalum. Wéi Hümalalum? Pass op, en Hümalalum. Nee, net klicken. Fuck. Dat sinn déi königlichen Krypten, ja. Wéi war dat? Hm? Wéi war dat? Ma ech hunn op de Krees geklickt an ech sou, ah fuck, muss jo dohinner lafen. Hunn ech no lénks geklickt a lénks ass grad d'Fënster opgaang. Ich benötige eine Über. Sie zerstören die Stadt! Flieht, solange ihr noch könnt! Flieht! E Buch? Mhm. Einer der Männer hat ein seltsames Artefakt aus seinem Netzen geholt. Es sah aus wie das Heft einer uralten Klinge, aber ich weiß, dass es mehr sein muss. Der Fischer hat sich mit mir gestritten, aber ich habe ihn davon überzeugt, es besser in der Sicherheit der Kapelle zu lassen. Ein heiliger Ort, ein heiliges. Soll ech eis e bësse Musek umaan? An hat ech mir en Hö. An hat ech mir en Hö. Een asozialen. Hä? Kein asozialen, ech weess et net. Ma. Kucke Leit vun der Diablo-Grupp dat hei. Also ech posten, ech hu mol dra gepost, ech wollt elo net all Folg posten, well et jo en ultra gespammt. Ech hu gesot, jo et misst all Dag, also nee et géing all Dag eng rauskommen, mee et war jo elo schonn een Dag Verspéidung. Egal. Ah ja, scho gutt. An jo, hunn der mol puer dat geliked. Oder een. Ech weess et net méi. Uh, lo kommen déi déck, lo stierwen. Lo, lo, lo stierfs, lo stierfs du. Oh, kriss du den nach bei mech? Geh bei et kucken, geh mol bei hatt, laanscht no dengem Charakter, no dengem Charaktergeschlecht. Geh mol bei de Mönch. Geh mol bei de Mönch, ja. Net Mönch, Mönch. De Mönch. Dat richteg männlech soen. Allez, geh ran. Nu? Ma ech, ech maach lo dat Speedrun. Allez, Jong. Pass lo gutt op, dass du d'Quest ugeholl hues. Applaus, Applaus. A lo ports de dech bei mech. Pass op, pass op, pass op. Si schon nieft dir. Maja, lo, lo ports dech bei mech. Hoho, hu mer esou vill Zäit gespuert. Hefteg. Léiwe Jong. Oh, komm, déi schäiss Höhlen hei. Hm? Déi schäiss Höhlen. Awer ech freeë mech op Akt 2. Also Akt 2 fannt ech just den Ufank mega langweileg. Ech fanne grad den Ufank net esou langweileg. Déi schäiss Wüst do ass verréckt. Ah wéi, et ass alles wüst. Ech fannen méi déi déi schäiss Dénger mam mam Sultan cool schäiss langweileg. Quest hunn ech och ni gehat. Ech och ni. Net iwwersprangen. Tränke und Farbstoffe von hoher Qualität zu einem gerechten Preis. Hier, seht sie euch mal an, wenn ihr wollt. Wéi sécher dat? Oh, würdet ihr mir vielleicht noch einen Gefallen tun? Es gibt da unten bei den Höhlen einen verrückten. ihn vielleicht Also, ech muss dem ale Sak do net schwätzen. A verschwinnendes Färbmittel. Winterfärbmittel. Ech hu nach ni rout Färbmittel gesinn. Ja, kann een säin Equip fierwen. Jo. Ausgesäit, mee bon. Mee dat ass e bësse sënnlos, well mer nach Säit säit 7 Jee, jo, säit 7 Hunter gesäit och aus wéi en Red Power Ranger. Et ass rau, et ass einfach rau. Ech wollt se am Fong schwaarz, well ech mengen dat war, dat ass esou e bëssen eng eng matt schwaarz, mee déi war dann awer net schéin. Mhm. Déi war gar net schön. Du hues scho geduet, oh infernales Färbmittel. Haha. Jo, net déi aner rout, mee et ass déi infernal rout. Mein Geist wird stärker. Ech hu Level up, fuck 3 Balke bei mir. Jo. Ja, du hues wahrscheinlech méi wéi ech, ne? Dat heescht, du kënns. Ah, Merde, jo, um Kapp plus 6 Erfahrung, op der Broscht plus 1, oh, op den Händschen plus 2, um Rank plus 5. Um, um Gurt plus 3, op der Box plus 1. Okay. Iwwerall oder wat? Okay, bal. Nee, dat war awer echt lol. Ah. Ech wierklech Level gi hunn, hä? Dat ass awer dat Bescht, wat ech hat. Also op Déngen, do wou ech just dat hunn, dann hunn ech nach näischt Besseres. Explodierende Hand. Ass och cool. Ech mengen dat hunn ech nach ni benotzt. Ma da benotzen ech et elo. Oh, an eng nei Passiv. Eng nei Passiv. Erhöht die maximale Geistkraft um 100. Mee du kënns souwisou net un 150 erun, ne? Hä? Ja, wann s deng Attacke spamms, bass du bestëmmt net op 100 kommen, op 150 kommen. Wéi? Sinn ech net. Bass du eng, bass du ëmmer voll Geisteskraft, sou dass du e ganze Balke voll hues, sou? Ja, bis ech d'Skills benotze, jo. Ja ma ja, duerch wanns de ganz Zäit deng Skills benotz, da bass du och ni voll, dofir bréngt déi Passiv dir näischt. Déi Passiv mécht mer einfach d'Geisteskraft méi héich, jo. Ma ja. Jo. Bréngt der méi héich Geistkraft Pool, Jo, och wanns de näischt. souwisou net bis an d'Hallschent kënns, soen ech mol. Kuck mol de Video. Muahaha. Hei kann e Schatzgoblins bauen.